Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bak uroe nyang mulia nyoe, Allah memberi kesempatan kepada kamoe, kepada diri ulôn tuan untuk mengunjungi Dayah Anwarul Munawwarah. Ini adalah salah satu cabang dayah besar yang ada di Aceh, yaitu Dayah Abu Kuta Krueng. Yang asalnya Darul Munawwarah ini adalah cabang daripada Dayah Darul Munawwarah yang Abu beri nama dengan Anwarul Munawwarah, yang pimpinannya adalah abang saya sendiri, guru waktu saya di Kuta Krueng. Sekalian, beliau adalah pengganti daripada ayah kandung pribadi saya dan adik-adik saya, dan juga Inas di Jeunieb adalah adik daripada Abati di Kuta Krueng. Maka dalam hal ini, pada sore yang sangat mulia ini, lebih-lebih di ujung daripada bulan Sya'ban dan awal daripada menghadapi bulan suci Ramadan, kami di Anwarul Munawwarah sedang dalam tahap pembangunan. Ini asrama yang ada di belakang kami ini dalam tahap progres penyelesaian supaya bisa didiami oleh para santri ba'da Ramadan. Yang rencananya, insya Allah Ta'ala, akan kita pasang atap rangka baja sampai dengan selesai, yaitu sekalian dengan sengnya. Membutuhkan dana sudah kami konfirmasi dengan tukang ataupun yang empunya barang, berarti per meternya membutuhkan biaya 180.000 rupiah. Dengan jumlah meter semuanya 280 meter, dikali dengan per meter 180.000 rupiah. Bagi saudara-saudara kami di mana pun berada, baik yang ada di dalam negeri ataupun di luar sana, di luar negeri, di mana pun berada, semoga kita mampu untuk mewakafkan paling tidak pribadi kita 1 meter. Berarti kita membutuhkan teman yang siapa cepat dia dapat, berarti 280 orang, kalau per meternya, per orangnya 1 meter, hanya 280 orang. Itu kalau per meternya. Tetapi kalau seandainya ada hamba Allah Ta'ala yang ingin mewakafkan semuanya, alhamdulillah. Insya Allah ini bangunan akan kita pergunakan ba'da Ramadan untuk para santri yang akan balik setelah Ramadan ataupun untuk para santri baru. Kepada mak dan ayah, abang-abang banmandum, pat mantong na droe neuwakaf simeter-simeter teupeu. 180 ribèe sagai. Meunyoe ngon bak FB lôn, nyang na bak FB lôn 5 ribèe droe. Meunyoe tamah bak halaman, 380 ribèe droe. Meunyoe takali simeter teupeu, aleuh dayah. Ka cit lheueh wagoe deh hana jiôh lé. Biôh teupeu sagai. Ha, berarti meunyoe simeter teupeu, 380 ribèe droe ngon, di mana pun berada. Ha, ada teman yang di media, di dalam dunia maya, ada 385.000 orang. Kalau kita kali dengan jumlah seorang 1 juta, kapan kita punya? Ha, bertahap juga boleh. Saya 1 juta, yang lain 1 juta, dikali dengan 380, maka masya Allah, 3 miliar siteungoh. Oh, lupa, hai, pula miliar siteungoh meunyoe 1 juta. 300 ribèe droe, 3 triliun péng. 3 triliun jadi dah péng. 1 juta teupeu. Uroe nyoe tajok 200 ribèe, buleuen ukeue tajok 200 ribèe. 380 miliar. 380 miliar péng, kon 3 triliun, 380 miliar. Ka lheueh dayah. Nyan kulah-kulah aju tiga, keudeh ka lheueh. Semoga bak-bak 20 puasa tameudoa beuka selesai dengan pertolongan Allah, dengan maunah Allah, dengan bantuan bacut sapo daripada rekan sahabat di mana pun berada. Mari kita berlomba mewakafkan harta kita lebih-lebih di bulan suci Ramadan. Atas perhatian dan rasa ingin berbagi antar sesama insan, lebih-lebih untuk lembaga agama, ini dayah barakah, insya Allah dalam waktu sekejap, dengan doa kaum muslimin dan muslimat dan restu daripada Abu di Kuta Krueng sendiri, beliau sangat-sangat merestui untuk kehadiran Anwarul Munawarah. Dan insya Allah dalam bulan Ramadan ini akan ada anak-anak yang khulwah, para santri yang ikut khulwah. Kegiatan khusus selama bulan suci Ramadan, yaitu orang ikut khulwah, orang khalwat. Bagi muslimin dan muslimat yang ingin berbagi makanan berbuka, siapa yang ingin berbagi makanan berbuka puasa untuk orang-orang yang memang sudah memilih jalan ibadah khusus, yaitu khulwah. Yang jumlah orang khulwah lebih kurang 30 orang lebih, kadang sampai dengan 50 orang. Kalau seandainya ada yang kepingin berbagi, langsung datang ke Dayah Anwarul Munawarah yang beralamat di Desa Muko Baru, Ulèe Glé, jalan menuju Dayah Kuta Krueng. Nanti insya Allah akan kami titipkan nomor HP di berita ini, dan insya Allah sekalian akan kami selipkan nomor rek untuk konfirmasi nanti langsung dengan Abati di Kuta Krueng. Insya Allah. Terima kasih. Dan na saboh teuk, ipat kulah peureulèe péng hana le, 17 juta that. Meunyoe na kaum muslimin dan muslimat, kulah nyan kuto sabe-sabe. Karena kuto ie jih langsung ditot lé mata uroe karena hana atap. Meunyoe na nyang taneuk wakaf untuk tempat uduk aneuk miet-aneuk miet nyoe di dayah, hék that peugleh-peugleh kulah, siminggu tiga peugleh kulah. Saat kuto ie, dan itu adalah sangat bermakna bagi ureueng-ureueng nyang mondok di sinoe dan sangat berguna bagi kita yang akan sedang mempersiapkan diri menuju u alam akhirat ataupun geutanyoe akan singgah di alam barzakh. Meunyoe teukeudi 1 juta sapo peureulèe ureueng 17 droe. 17 juta insya Allah Taala ka selesai atap. Tiga tapeugöt tameudoa meunyoe beureukat geubri lé Allah puluhan tahun. Nyang di sinan itong iseumayang ureueng, di sinan dimanoe ureueng, di sinan ureueng dimeusuci, dipeusuci pakaian dan lain sebagainya. Nyang kegunaan air nyan sangat-sangat bermanfaat bagi santri dalam masalah mereka menjalani ibadah, memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala. Dan leubeh-leubeh nyan bak ie nyan ipakèk lé ureueng meudalai malam Jumat tu. Ureueng meuseulaweuet-meuseulaweuet, insya Allah Taala beureukat. Kepada saudara-saudara kamoe, saudara ulôn tuan, di mana pun berada, baik yang ada di Aceh, di luar Aceh, di Jakarta, ataupun di Malaysia, ataupun di mana pun berada, nyang neukalon video nyoe, insya Allah, malèe tanyoe deungon Allah meunyoe tapeugah hana péng. Tanyoe reuncana tatamong dalam syeuruga. Watèe na ureueng pakat seumayang tapeugah sibuk. Watèe na ureueng pakat puasa tapeugah leumoh. Watèe na ureueng pakat meuseudeukah tapeugah nyoe mantong le that keubutuhan. Boh ka jeuet cit, ngon peue teuma tatamong dalam syeuruga. Seumbahyang hana watèe, taneuk pakat puasa keunong sakét mah, taneuk pakat meuseudeukah, gadoh tapeugah-peugah tanyoe hana minyeuk Honda. Nyoe minyeuk Honda that. Kalau seandainya ketiga-tiga ini tidak ada yang bisa kita berikan, lantas dengan apa kita akan membeli ridhanya Allah Subhanahu wa Taala? Memang banyak jalan menuju dalam kebaikan, tetapi di mana ada nilai kebaikan, jangan pisahkan kita, jangan kita tinggalkan, jangan kita biarkan lewat begitu saja. Berarti meunyoe neukalon video nyoe lewat ikeue mata droeneuh, nyan droeneuh ka rôh ureueng pakat, geupakat lé malaikat. Teungoh neubuka-buka HP, tiba-tiba deuh neungieng lôn teungoh lôn peugah haba nyoe. Nyan seucara atoran droeneuh ka rôh ureueng geucukéh lé malaikat, ka eu nyoe lé siat. Ka jok péng meusejuta. Nyan neulakèe meu'ah, ka raya masalah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.